Yie gaengh tengx biei dauh mbiauz, buo dauh, dauh nda'mbatc. Taux ndau daaih loh. Faix nyei. Mv duqv hnengx wuov. Mv zuqc gorngv daaih 18 to 20 lorqc. Ndorqc aqv. Yeah, wuov nyei measure yie wuov. Measure yie wuov. Yeah, I know, yie buatc ndoqv nyei njiec oc. Ndorqc gaax. Ndorqc gaax. 20 nyei. Wuov deix 20. Not bad. Not bad. First day. Hitv taux duqv nyei mbiauz nyei. Oh my God. Oh my God, honey. Yeah, can you not get that? Yeah, yeah, yeah. Do that. Oh, can you not get that one? Mangc duqv buatc ziux aqv. Daic niaa. Gorngv duqv nor, dingh ganh ngau nzorqc. Jiex bung, jiex bung, jiex mengh bung. Borngz meih. Jiex bung aqv, tor jiex bung laanc bung aqv. Tor jiex laanc bung aqv. Daaih dorh tor cuotv nyei naaic. Ok, yie naaic duqv dorngx oc, naaic ninh kuaix jienv ga'nyiec nyei, ninh ndutv loh. Ndutv. Tor, tor cuotv, tor cuotv, tor cuotv. Kuaix jienv haaix ndutv lorqc, haaix ndutv lorqc, kuaix jienv. Oh my God, I hate that one. I told you. So strong. Oh my God, man. Damn. Naaic gorngv fengx zuqc nor, yie ndiev kuv naaic. Yie fengx daaih ninh heng nyei ninh. I think ninh dorh da'nqaang fai lorqc. Naaic yie dongc liuz oc, yie hoqc junc deix niaa, mangc gaax ndaangc hoc. That is big. Oh my God, that is big. Huh? 26. 26. Not bad. Wow, two in one, 2 points. The 10 pound. Yeah. Caught two, that's it, and gonna leave. Striper season. Naaiv domh mbiauz nyei season. Striper nyungc naaiv kuv haic oc. Got it? You caught one, I caught one, that's it, huh? Okay, let's go. Let's go. For lap out. Okay. No room loh. Janx camv gorx, ga'naaiv buangv. ขอบคุณนะ Longc qaqv yangh, zietc nyei. Maaih nyei oc. Haaix, naaic kuaix jienv ndau. Naaic kuaix zuqc janx. Look like heavy. I think you got it. Dang, that's heavy. Maaih maanc oc. Kapun here, waiting for the crab. I know. See, I told you. Small. Told you. Measure, huh? What's the measure thing? Huh? You think small? Like a 4 inch, huh? 5 inch, huh? Wait, did you measure ma? I know, but we wanna know how big. I told you we have it. Too small. We'll catch later. We'll catch later. Just waiting for getting crab and eating kapun noodle. Got it? You throw right now? My sticky rice getting cold, so I steam like this. I put the water in the bowl and then steam rice. Naaiv nyei hnaangx zaang, ninh namx mi'aqv oc. Naaiv zorqv hnangv nor, nzorqc an jienv ninh zorqv hnaangx zaang, an jienv ninh gomv jienv. Daic aqv. Wuov mba'la'lo nyei. Mbuo daic aqv. Zorqv jiex deix maiv mbong oc. Yeah, 7 pound, 8 pound. Just do already. Maiv duqv bungx hnaangx, maiv duqv bungx hnaangx aqv. Maiv duqv bungx hnaangx aqv. Yesu yangh wuom-menc aqv. Ni, yangh jienv wuom-menc daaih wuov, ninh mv zuqc bieqc nzangv. Jesus walk on top the water. Yiem ndoqc hlen nyanc zoih aqv. Peanut. You want more? Put more. Steamed fish. Put noodle. Raw fish. Now we're going. A lot of people over there cannot see. So they say, cannot. Gorngv mv bun aqv, mv bun camping mangc gaax. Yeah, look at that. We can't even find the place to camp here. So now we got spot. Lot all the way down. And we are here. Now it's eating. Fish crab down there. Cannot see. It's my plate or your plate? We eat in Bodega Bay. Eat in the dark. How's food taste, huh? It's good. Good? Look at you. Yeah? Too spicy? My food always spicy. Oh, there, yeah. Later. So good. Good.